Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruhán cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 12 tarík, 1 mac, 2026. Toi mazorot mor báiyain, bicí lamba thaim onorár muúntu házir ói no farom. Onorá de asé aijja ICJ court-or mazé Ruháinggar babote hearing óiye de, inor de asé video tuilló. Toi beca beci báiyain de asé zanibálla fusár gorí aiccó, cúkuriya. Toi añí de asé házir ói no fari, toi añí de asé honó furussá video re fúni no fari. Tinnwá maincór de asé boyanoré fúnnom. Toi Gambia Justice Minister gán, ar de asé Arsalan Suleiman zibá niki asé, ibár, ar de asé zibá Philippi Saint KC zibá niki asé, matár mazé, añárar Ruháingga hotár mazé fergola hoó de endilla mikká matár mazé sul hodin diyé diya, dala sul, ei tar gin fúnni, ar gin de asé aijjó fúnibálla thaim no fai. Bad baki añára acá gorí, entezar gorí. Muúntu de asé, yáto aijja macállah bicí cúndor gorí ore, honókkán Bormar hókumote juab di no fare de endilla gorí, añára Ruháingga koumoré genocide no goré de endilla honókkán rasta baki no raké. Sairgúa de asé Ruháinggar ukil, Gambiyar eriya, Gambiyar mani Ruháinggar eriya. Toi ar de asé Gambiyar Justice Minister, ítara de asé bicí esposto gorí ore. Duniyait zedin de asé onorár muúntu screen de asé ICJ court-ot de asé Caca Ariya television-ot ziyán niki ére de asé ICJ court-ot de asé law article mutafek zedin de asé genocide-or act asé, kaida kanun asé, iín mutafek de asé law ókkol de asé time to time ukil de asé zibá niki Philippi Saint KC zibá niki asé, toi íte fobicóti ekkuwar article uddú tuilló. Iín de asé onoráre foto mari tuli diyum. Hás gorí media báiyaindóttu de asé lamba gorí koumoré buzái dibálla asán no fán. Toi main hotá óilde ki hoiyé de hoité gile añí onoráre baiththá gorí ore de asé buzí faribálla, buz faibálla onoráre de asé házir óiyum de. Toi foila sátor mazé zibá Gambiyar de asé Justice Minister zibá niki asé, yar age court-ot de asé Gambiyar Justice Minister agottú de asé court-ot zibá niki judge asé, president zibá niki asé, íte de asé aijja 6 bosór dára case goijjé de Gambiyaye, añára Ruháingga koumoré de asé Borma military genocide goijjé de, iínor babote court-or mazé case goijjé de aijja 6 bosór óiye. Toi ei 6 bosóror bútore zedin de asé court-or mazé goijjé, Bormar hókumote goijjé, juab diyé, baade Gambiyaye añárálla case goijjé, baade provisional measure diyé, ki ki goijjé no goré, iín ekkuttúloti beggín cúru óite e foijjonto beggín de asé, zibá niki court-or president asé, íbaye de asé boyan goijjé. Baade de asé, yar baade Gambiyar Justice Minister aiccé. Íte de asé Ruháingga koumoré bicí cúndor gorí ore, ki cúndor gorí ore genocide-or planning loi ore, torika torika loi ore, article loi ore, dani formula loi ore, ziín niki 1948-or mazé duniyaiye de asé mili ore zibá niki ICJ court-or mazé kaida kanun banaiyé genocide-or. Toi iínor law mutafek, iínor de asé formula mutafek zedin Bormar hókumote añáráre genocide goijjé, genocide goríbolla kucíc goijjé, genocide-or act ókkol goijjé, iín de asé ekkuttúloti dóri dóri hoiyé. Toi ebar añí onoráre main nan main nan hoi. Justice Minister zibá niki Gambiyar asé, íbaye hoódde ki, hoóde Bormar military de asé, zibá Ruháingga koumoré 2017 de 16 mazé goijjé, clear operation nam diyóre de asé, bagiré sáf gorór buli hoi zibá niki nam diyé, ibá de asé gorá no sá. Kiyólla hoité gile, zibá niki ARSA buli hoiyé Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbaye hokkán fulic gáñṭir mazé hámla goijjé de, kessú de asé hátor banaiya hátiyar ókkol báñga súra loi, ar kessú laçi, ar kessú doo loiyóre. Onorá deikkó de endilla ariya, gus tus diyóre de asé, endilla gorí hoóde, hátoilla mikká gorí, honókkán hóti no de endilla uggúa hámla goijjé de, endilla hámla ókkol goijjé de. Toi íbar mazé honó Bormar, mane Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar video onorá beggúne deikkó, dehá giyé de ki, ítarar power iín loiyóre, kessú hátor banaiya, 20, 40, 70 gua hátiyar hátor banaiya iín loi, laçi uddú doo loiyóre Bormar hókumotor mazé de asé kessú attack gorí faribó de yían ekkán honókkán dahá no za. Toi ítararé saitó bóli, endilla pawar hom sára, mani bol sára, mani komzur hodún ARSA re hótom goríbolla bóli clear de asé operation military hókumote nam diyóre, hone diyé de, honno honno diyé de, de asé ítarar nam de hoiyé military. Íinor nam diyóre Ruáingga koumoré de asé main motolob óiye de Ruáingga koumoré fúron. Noóite hoóde endilla hodún komzur hátiyar dóijje de Ruáinggar party ARSA. Hátor banaiye hátiyar doór de laçí ítararé fúraibolla bóli ói clear operation nam diyóre de asé. Ze zulúm mazé koumoré ze maragí maijjé. Óila sátor mazé tinnán farar ítara main loiyé, genocide or mazé. Mondhó ziyán niki tulatuli asé, yíanor mazé gura fuain, bura manúic, ziín de asé international law r hélaf, UN or law r hélaf, ar de asé ICJ court or law r hélaf, kanun banaiyé de mutafek. Gura gara manúic, bura manúic, komzur manúic, endilla endilla manúicoré beci hoite beci mari felaiyé Bormar hókumote. Clear operation nam di. Endilla dui nombor or mazé Rasidong, sób faran ziyán niki asé, yíanor mazé yó de same endilla zulum goijjé, endilla gorí mari felaiyé. Endilla Busidongor elakar mazé, tin nombor or mazé, ziyán niki Monufara asé, yíanor mazé beci hoite beci manúic ókkol mari felaiyé. Iín de asé sirif nam diyé de ki clear operation, goijjé de ki genocide. Genocide eén no de ki koum uggúare ekkuare beggún fúrai felaiyóre ekkuare sáf gorí mari felon yían no. Koum íbaré fúraibolla zeto dóilla torika asé, zeto dóilla planning asé, ek hoite amol yían gorón eriya. Genocide or ek hoite beggín aiyé mani. Toi zeto dóilla torika asé, beggín estemal goijjé Ruáingga koumor uore Bormar military. Nam diyé de clear operation. Clear operation hoóde íba gorá no za, duniyar kaida kanun mutafek. Zedún lawyer asé, zedún aholola manúic asé, beggúnor baha mutafek iín gorá no za. Kiyólla ítara komzur de tolla ARSA hoóde íba, onorare yar age hoiyí. Hotá beci lamba ói zargói. Te ebar zai, beci lamba gorí óre aré zeto dóilla kanun asé, iín de asé beggín hoiyé. Te ebar de asé zibá niki añárar Arsalan Sulaiman zibá niki asé, íte de asé geography ó, historical ó, beci uggúa dhoóñr elomdar. Asóle Pakistani, kintu óiye de asé Amerikar mazé. Toi ukil, beci boro ukil. Íbaye de asé, ódode ekkuttuloti law loi, kaida kanun loi beggín hoi aiccé. Same. Baade de asé ebar íbaye de asé añáráre Ruáingga koumoré main hotá óiye de ekkuare register gorí felaiyé. Bormar military ye ziín niki misá hotá hoór, iín beggín bokuwas. Ar Bormar military hókumotor zibá niki television asé, Eleven Media asé, endilla MRTV asé, ziín media ókkol asé, aziya uddúa International court or mazé aziya, ICJ r mazé case soler. Ódode ki koum hoiyóre hoór, Bangali koum buli hoiyóre hoór, hóboror mazé Bangali koumoré genocide goijjé de, inor babote clear operation goijjé de, iín Bormar moto ziín banai hoór, iín banai banai hóbor ókkol koumoré public ore buzte diyé. Te main hotá óilde aziya uddúa Bormar military ye ki hoór, Bangali hoór añáráre. Te ebar aiyó. Zibá niki Arsalan Sulaiman asé, íte añáráre register gorí diyé de, main hotá óilde, main nam hoiyúm de onoráre. Toi íte hoitó saádde ki, zettót niki Briticor amol mani larái soillé, ettór mazé Briticor de asé historyr mazé leká asé de ki, ekkuare de asé beggín detail or sáte, hon nombor or mazé, hon page or mazé leká asé de Briticor, iín uddúa ekkuare beggín hoiyé Arsalan Sulaimane. Añí onoráre baiththá gorí félai de. Toi hoódde ki, ettór mazé Britice Bormar mazé hon hon zagar mazé hon hon koum, hon farar mazé hon zat, hon elakar mazé hon koum beci, hon koume ki dórmo goré, iín de asé beggín age larái goríbar age hár ekkán decór mazé zai zai, ziín ziín decór loi larái gorí gorí, iín beggínor de asé ítara ki gorí félaiyé, kitab sába félaiyé. Te ere Ruáingga koum ó Arkan hóde zaga yíanor mazé, ettór mazé Arobi lehá loi Muhammadin koum buli hoiyóre accíl de Musolman íba hóde Ruáingga, sobut hóde Briticor diaryr mazé asé, ekkuare beggín loi daháiyóre hoiyé. Ruáingga sobut óiye né? Dusára nomboror mazé Arsalan Sulaimane hoódde, tuáñra de asé Ruáingga koumoré fúraiyó de fúraiyó, Ruáingga koumor namoré fúraiyó, Ruáingga koumor elomoré fúraiyó, beggín ekkuttú loi de beggín hoiyé. Baade hoódde ki, main hotá. Hoóde 1908 ekok mazé zettót niki Kakuere Uzi só operecon goijjé Arkanor mazé, hás gorí Mondu Busidongor mazé, éttor mazé selentar óilde. Mazorot, kilip seri diya foijjé de ekka hamot. Toi 1908 ekok mazé zibá niki operecon goijjíl Onjiye, éttor mazé selentar óilde, onoráttu monot asé né? Yiánot asé tuli ainné. Kiyólla sobut olla buli Ruáingga Bormár decór Arkanot asé decóitta diyan. Éttor mazé Onjir hátor mazé selentar óilde. Uún de asé añárar decóitta, añárar farailla, añárar decór thairán sá buli hoiyóre, zibá de asé 1908 ekor, Kakuere Uzi só accíl Onji eriya. Ibá de asé elan goríyore duniyair muúntu diklar gorí hoiyé. Ruáingga hoóde ibá Bormár decóitta né, Arkanor thairán sá koum né, yián sobut óiye né, rejistar gorí diyé né, só mor báiyain. Buijjó né? Te endilla hoóde aró unur thaimor mazé yó Ruáingga hoóde ibá Arkanot de asé decóitta koum, thairán sá koum diyan unuye de asé duniyair muúntu diklar gorí diyé. Endilla Ruáingga koumoré de asé unur thaimor mazé, telebicónor mazé, rediyor mazé de asé, cenelor mazé Ruáingga zuban loiyóre hon thaimor mazé, hon sekonor mazé hotá hoiyé de, yiáno de asé duniyair muúntu sobudor sáte tuli dóijje Arsalan Sulaiman hoóde ibáye.